I am learning Welsh but I am not fluent yet. Dwi'n dysgu Cymraeg ond dwi ddim yn rhugl eto. Dwi'n dysgu Cymraeg ond dwi ddim yn rhugl eto. Dwi'n dysgu Cymraeg ond dwi ddim yn rhugl eto. I wouldn't like to be a butcher. Swn i ddim yn licio bod yn gigydd. Swn i ddim yn licio bod yn gigydd. Swn i ddim yn licio bod yn gigydd. How much did you pay for the cake? £1. Faint nes di dalu am y gacen? Punt. Faint nes di dalu am y gacen? Punt. Faint nes di dalu am y gacen? Punt. It wasn't me, was it you? Dim fi oedd o. Ti oedd o. Dim fi oedd o. Ti oedd o. Dim fi oedd o. Ti oedd o. Nobody wanted to hear the story. Doedd neb eisiau clywed y stori. Doedd neb eisiau clywed y stori. Doedd neb eisiau clywed y stori. His wife has left the house and his children have frozen in the garden. Mae ei wraig wedi gadael y tŷ ac mae ei blant wedi rhewi yn yr ardd. Mae ei wraig wedi gadael y tŷ ac mae ei blant wedi rhewi yn yr ardd. Mae ei wraig wedi gadael y tŷ ac mae ei blant wedi rhewi yn yr ardd. I'll be gigging this weekend. Fydda i'n gigio penwythnos 'ma. Fydda i'n gigio penwythnos 'ma. Fydda i'n gigio penwythnos 'ma. Was it foggy? No. Oedd hi'n niwlog? Nac oedd. Oedd hi'n niwlog? Nac oedd. Oedd hi'n niwlog? Nac oedd. Where would you like to eat? Lle fysa ti'n licio bwyta? Lle fysa ti'n licio bwyta? Lle fysa ti'n licio bwyta? I didn't recognize her last night with her beard. Nes i ddim nabod hi neithiwr efo ei barf. Nes i ddim nabod hi neithiwr efo ei barf. Nes i ddim nabod hi neithiwr efo ei barf. We don't want to hear her. Da ni ddim eisiau ei chlywed hi. Da ni ddim eisiau ei chlywed hi. Da ni ddim eisiau ei chlywed hi. Who would say that? Pwy faswn dweud hynny? Pwy faswn dweud hynny? Pwy faswn dweud hynny? Have you listened to the program? Wyt ti wedi gwrando ar y rhaglen? Wyt ti wedi gwrando ar y rhaglen? Wyt ti wedi gwrando ar y rhaglen? Is there a car outside? Yes. Is the car black? Yes. Is it Akaz's car? Yes. Oes na gar tu allan? Oes. Ydy'r car yn ddu? Ydy. Car Acas ydy o? Ia. Oes na gar tu allan? Oes. Ydy'r car yn ddu? Ydy. Car Acas ydy o? Ia. Go to the vet and ask him. Cer at y milfeddyg a gofyn iddo fo. Cer at y milfeddyg a gofyn iddo fo. Cer at y milfeddyg a gofyn iddo fo. I've made you a soup. I've made broth for you. Dwi 'di neud cawl i ti. Dwi 'di neud cawl i ti. Dwi 'di neud cawl i ti. Must she wear a wig? Yes. Oes rhaid iddi hi wisgo wig? Oes. Oes rhaid iddi hi wisgo wig? Oes. Oes rhaid iddi hi wisgo wig? Oes. Who killed Jack? Pwy wnaeth ladd Jack? Pwy wnaeth ladd Jack? Pwy wnaeth ladd Jack? Do they still believe that George Kaplan exists? Ydyn nhw dal i gredu bod George Kaplan yn bodoli? Ydyn nhw dal i gredu bod George Kaplan yn bodoli? Ydyn nhw dal i gredu bod George Kaplan yn bodoli? Where did you live in 2001? Lle oeddech chi'n byw yn 2001? Lle oeddech chi'n byw yn 2001? Lle oeddech chi'n byw yn 2001? Take off your jumper. Tynna dy siwmper. Tynna dy siwmper. Tynna dy siwmper. Tynna dy siwmper. I thought that you were taller than your brother. O'n i'n meddwl bod ti'n dalach na dy frawd. O'n i'n meddwl bod ti'n dalach na dy frawd. O'n i'n meddwl bod ti'n dalach na dy frawd. Will they be ready on Monday morning? Yes. Fyddan nhw'n barod fore dydd Llun? Byddan. Fyddan nhw'n barod fore dydd Llun? Byddan. Fyddan nhw'n barod fore dydd Llun? Byddan. Iselin's head is bigger than a watermelon. Mae pen Iselin yn fwy na melon dŵr. Mae pen Iselin yn fwy na melon dŵr. Mae pen Iselin yn fwy na melon dŵr. Would you like to learn the bassoon? Yes. Fysa ti'n licio dysgu'r basŵn? Byswn. Fysa ti'n licio dysgu'r basŵn? Byswn. Fysa ti'n licio dysgu'r basŵn? Byswn. Wash your hands. Golcha dy ddwylo. Golcha dy ddwylo. Golcha dy ddwylo. Where will you be at the end of the month? Lle fyddi di ddiwedd y mis? Lle fyddi di ddiwedd y mis? Lle fyddi di ddiwedd y mis? The Queen wanted to burn Alix's cat. Oedd y frenhines eisiau llosgi cath Alex. Oedd y frenhines eisiau llosgi cath Alex. Oedd y frenhines eisiau llosgi cath Alex. I moved to Wales 10 years ago. Nes i symud i Gymru 10 mlynedd yn ôl. Nes i symud i Gymru 10 mlynedd yn ôl. Nes i symud i Gymru 10 mlynedd yn ôl. Is Mina Burana's car as colorful as Presley's rainbow? No. Ydy car Mina Burana mor lliwgar ag Enfys Presley? Nac ydy. Ydy car Mina Burana mor lliwgar ag Enfys Presley? Nac ydy. Ydy car Mina Burana mor lliwgar ag Enfys Presley? Nac ydy. Was Castro's fiddle smaller than Reinhardt's banjo? Oedd ffidil Castro'n llai na banjo Reinhardt? Oedd ffidil Castro'n llai na banjo Reinhardt? Oedd ffidil Castro'n llai na banjo Reinhardt? Gibson's honey isn't as good as Brooks's honey. Dydy mêl Gibson ddim cystal â mêl Brooks. Dydy mêl Gibson ddim cystal â mêl Brooks. Dydy mêl Gibson ddim cystal â mêl Brooks. Mead isn't as sweet as that. Dydy medd ddim mor felys â hynny. Dydy medd ddim mor felys â hynny. Dydy medd ddim mor felys â hynny. Mr. Kaplan is shorter than Mr. Thornhill. Mae Mr Kaplan yn fyrrach na Mr Thornhill. Mae Mr Kaplan yn fyrrach na Mr Thornhill. Mae Mr Kaplan yn fyrrach na Mr Thornhill. Is Brittany bigger than Cornwall? Yes. Ydy Llydaw yn fwy na Chernyw? Ydy. Ydy Llydaw yn fwy na Chernyw? Ydy. Ydy Llydaw yn fwy na Chernyw? Ydy. The king doesn't have money. Does gan y brenin ddim pres. Does gan y brenin ddim pres. Does gan y brenin ddim pres. How blind is Mr. Magoo? Is he completely blind? No. Pa mor ddall ydy Mr Magoo? Ydy o'n hollol ddall? Nac ydy. Pa mor ddall ydy Mr Magoo? Ydy o'n hollol ddall? Nac ydy. Pa mor ddall ydy Mr Magoo? Ydy o'n hollol ddall? Nac ydy. Put the money in the box. Rhowch y pres yn y bocs. Rhowch y pres yn y bocs. Rhowch y pres yn y bocs. Make sangria. Gwna sangria. Gwna sangria. Gwna sangria. Go to the library at once. Cer i'r llyfrgell ar unwaith. Cer i'r llyfrgell ar unwaith. Cer i'r llyfrgell ar unwaith. Be careful outside, the road is slippery. Bod yn ofalus tu allan, mae'r ffordd yn llithrig. Bod yn ofalus tu allan, mae'r ffordd yn llithrig. Bod yn ofalus tu allan, mae'r ffordd yn llithrig. I know someone who lived in Berlin in the 70s. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw yn Berlin yn y 70au. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw yn Berlin yn y 70au. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw yn Berlin yn y 70au. How fast is she? Pa mor gyflym ydy hi? Pa mor gyflym ydy hi? Pa mor gyflym ydy hi? She is not as rich as her father. Dydy hi ddim mor gyfoethog â'i thad. Dydy hi ddim mor gyfoethog â'i thad. Dydy hi ddim mor gyfoethog â'i thad. Everybody would have helped. Fysa pawb wedi helpu. Fysa pawb wedi helpu. Fysa pawb wedi helpu. Does she love me? Ydy hi'n 'y ngharu? Ydy hi'n 'y ngharu? Ydy hi'n 'y ngharu? How is plastic made? Sut mae plastig yn cael ei wneud? Sut mae plastig yn cael ei wneud? Sut mae plastig yn cael ei wneud? Do you know someone that can play the harp? Wyt ti'n nabod rhywun sy'n gallu canu'r delyn? Wyt ti'n nabod rhywun sy'n gallu canu'r delyn? Wyt ti'n nabod rhywun sy'n gallu canu'r delyn? Is Ivanka the younger daughter, or is Ivanka the youngest daughter? Ifanca ydy'r ferch ieuenga. Ifanca ydy'r ferch ieuenga. Ifanca ydy'r ferch ieuenga. I didn't like history when I was in school. O'n i ddim yn licio hanes pan o'n i'n yr ysgol. O'n i ddim yn licio hanes pan o'n i'n yr ysgol. O'n i ddim yn licio hanes pan o'n i'n yr ysgol. Where would you like to live if you didn't live where you live now? Lle fysa ti'n licio byw tasa ti ddim yn byw yn lle wyt ti'n byw rŵan? Lle fysa ti'n licio byw tasa ti ddim yn byw yn lle wyt ti'n byw rŵan? Lle fysa ti'n licio byw tasa ti ddim yn byw yn lle wyt ti'n byw rŵan? They would like to leave. Fysa nhw'n licio gadael. Fysa nhw'n licio gadael. Fysa nhw'n licio gadael. Iolo's pizza is in Morrison's van. Mae pizza Iolo yn fan Morrison. Mae pizza Iolo yn fan Morrison. Mae pizza Iolo yn fan Morrison. I know that there is a shark in the water. Dwi'n gwybod bod yna siarc yn y dŵr. Dwi'n gwybod bod yna siarc yn y dŵr. Dwi'n gwybod bod yna siarc yn y dŵr. She doesn't want to be heard. Dydy hi ddim eisiau cael ei chlywed. Dydy hi ddim eisiau cael ei chlywed. Dydy hi ddim eisiau cael ei chlywed. The manuscript will be kept in a library. Bydd y llawysgrif yn cael ei chadw mewn llyfrgell. Bydd y llawysgrif yn cael ei chadw mewn llyfrgell. Bydd y llawysgrif yn cael ei chadw mewn llyfrgell. I thought Tom's car was in Sudan. O'n i'n meddwl bod car Twm yn Swdan. O'n i'n meddwl bod car Twm yn Swdan. O'n i'n meddwl bod car Twm yn Swdan. They believe that Gali's dog is in Rwanda. Maen nhw'n credu bod Kigali yn Rwanda. Maen nhw'n credu bod Kigali yn Rwanda. Maen nhw'n credu bod Kigali yn Rwanda. I think that these are better than those. Dwi'n meddwl bod hein yn well na heina. Dwi'n meddwl bod hein yn well na heina. Dwi'n meddwl bod hein yn well na heina.